Mashindwa mbapvi mbapvi, madamu atsole mwana mama Mashadiya ye ya mvu hahe hapvasa. Na sontsi piya ngarambwao kaya iyo nde shiko shinda hari shishiye bola. Sha haniwakili djana pvo masihu, hanambiya ukaya kaone hata udjumbo oda mwenyi haweje. Wende hata uhundru ngapvo wanadamu maisilamu ikao mara Mungu, wadja wamba kawe mndru wa uka prezida wenu wao, basi mndru kadami hata ndjo nde hudja, ba itsi usamihi bo mama Shadiya, ena natsikana twamaya, uka haina pvanu niyo yero hahaho, ndiyo na djafu, uka, ebe pvale mwana mangu djo kahamba, ebe pvale mwana mangu djo kahamba. Bo, baada hapvasa inu, ye. Mwada mshawiri, ha? Mwada mshawiri wa mwana wa mwada mhashimu, ya. Mashallah, marahaba. Baada ya bwana na watukufu, haina kosa ikao, lodi ndiri omba pvanu pvanu. Wallahi, hata wallahi, mimi mdjeni, ngamdjo huzisa, haina mndru ikao, enda utao, zile zani beha pvanu hakaya, inu nde nadhiri ya hangu na ntonto. Baisha tukana nadhiri ya udja ntsowe djimbo, sha tsi djungu mwana mama Mashadiya hamba ka tsodo hamba, tsodo hamba. Basi apvaha ngasina twamaa kati ale mdjo udja. Emwadja, bo, mashallah, mama Shadiya, ngamhudjilizo ukaya, ye mabwana harusi, piya. Rawa umera washe, waisa wadja pvanu wanandzo nikeda hatiwa. Halafu hawasa ngamdjo amba hindri, ne telefoni. Mwana hangu, vuliza hata mama Shadiya tuo yadjo mtelefoni, amane telefoni. Ike shariye ha hapvasa. Allô! Bwana harusi, bwana harusi, bwana harusi. Mama Haidar. Mama Haidar, mama Shadiya hangu muhambia ukaya, tunganie bahati ya bwana harusi ntonto. Umupime, wenda hapvasa hapvasa inu, wa umupime mama Haidar, ya bwana kupeti, mama Shadiya nde aniwakili hapvasa. Mama Shadiya, mwana mama aniwakili hata djo ndo hudja. Ukaya le kupeti, mama Haidar, na dibuwe hapvasa, na ramla nao, eshi ngazidja. Ahwelewa. Mama, mna bwana harusi, yo ngamrambwa ka bwana harusi kena mihima mindji, bwana harusi kashiriya toka pvamba dzima, wori wonao, mapara, kadhalika bwana harusi waye. Yapvo bo mama Shadiya, ele djimbo la hapvasa inu, mama Haidari na bwana harusi, bo kwa kwa ole kupeti ha idhini ya haho mama Shadiya, wallahi ndja hudharau. Hapvasa inu bo DJ ngodjo djuwa untamani ye djimbo la hangu na shawiri mlinde, nano wana mwana hahe wo watsanu, woyi na Bwabi, woyi na Bel, Hashimia, woyi na Mwaban, woyi Maulida, meti na udiwa tsanu, bila la na pesa wa hangu. Wiza, ntamani ya dakweli yawo, la hangu na papa haho, papa haho, shawiri. mwanadamu ikao ngamhulindilio udje unambe habari. Yo, tsi zindji namba bwana Matsobo kaya, haina mwanadamu yalalikiwa, wo mlondo wa mama Haidari, wo usiku wa leo, ilazimu eke ha, isa ha, rihudhuria pvanu. Halafu tsuku, wala wana na ngozo ngozo mbapvi, hasababu yaka, ngo mwanamshe harimwa hutabote, yo ndo hahe, utsishanga bo mwana, namba we mroha makavu. Baada yapvo ngamwambio kaya, huzalwa le daho la ngapvanga lila, na lila ngodjo kaya lizalwa ni wadzadze ikao, ndo wazo waridhaya, haina mwanadamu isho shahahe, ye ushidjuwe ya Allah. Bahi ngamwambio kaya, bahi wala zana tira wawa, wallahi ngazidjo enda nasi zirudi nasi, na haina mndru amba kaya yende kina. Ye, za saya ndo kaya, mama Shadia, mama Shadia, ila telefoni yahangu, isalio na mro, omdana mlono. Mama Shadia, haina nulio, ye, telefoni yahangu, shaida, tsi dola mna kuto, dola mna, ngo mzwalo, mwanama. Apvenge, raha wa janara ya, ye, de darwa. Eka una re ya darwa apvasa, hau mtelefoni ya, haila shade telefoni ila, iwaji na kuwila, basi yo ndo ndjo shindani mwe jawabu na mie, amradile dangwe lisali djaya. Le dangwe bo mama Shadia, ihisali djaya. No mrondo apvasa inu ilazimu wendo udje urongole. Wendo apvasa, ilazimu bo mama Shadia, udje urongole. Esa ila ngamfikiri hama ye mapara, no shama, ngwadjalo wakahusa udja udangweni. Ngamwambio kana, erifanye. Le djimbo la apvasa inu ndami wami le lidjuzao hamiche, hamiche, ndami na haina mndru ndola. Le djimbo la apvasa, ye ulidjihiliyo, ndamamiche, ndami na haina mndru ndola. Hata mama Shadia yadja undjibu, warinike wo DJ. Almuradi wo ile ya ngoma, haina kosa yaka pvipvi pvanu, pvala ha telefoni ya mtsidjo shangaya, haukaya haina mdzadze. Eka mba msendeza, basi mkamwariya, basi mimi ndjamwari. Ndo ukaya mimi tsika pvanu nde ukaya, niwomise, ukaya, hena mna ikao kwa konja wahe ya pvanu. Haina makati wadjo uritengwe hisa, ngadjo twambo kana sinao, leo shuhuli itahongwa panga. Baada hongwa panga, randzi leo wakati wawe, mwana sho, mweleza mimi na mazabira pia panga, ritsoka na sinaye. Abenge, haina kosa yaka mwono nyi tombo marijili ya pvanu, emani ya wadjele nusu mwono mkawendezao, imkartudjuwa yo mtoma Haidari, sha le tengo djindji lendezalo, hasibabu kwa kwenye nduri zindji wa leo, baada haya pvo, harasanga mdjodjuwani seza ngumosi. Tsidjiheza, he sharia, mdjodjuwani zambe, baisha na hula biro. Harasanga mdjodjuwani, he sharia, hauka mdru watru, hadja, basi na djimbo la jalla, tinda wanya farhati na kwanza na Hashimu, nane mpapanga kamili wa tunadi wata, owarasha wana wa mahangu, pia wa mdjana mna. Ewa, marahaba, leo ne miadi hatru na Maidari. Baisha idja wakati uno mdziro, sha ye mdzima ya hadja, na ridjuwe uka kadja engwa. Leo usiku wa mashuhuli mendji, re malaho, re zama pia, waho madjamani. Ye mdzima hadja, yapvo hadja, na randise shuhuli, mrudi mrabwe ukaya, wakati wo djioni na mashuhuli mendji. Kadjadjo handze sama, owendji ngamdjuwao, owendji nde itifaki, owendji nde le daho la leo, apvo nge narike radhi, itike mbe wanayi, heza habari za pvira zinu. Kapvatsi we wanayi, naridjulane uka wakati nguwo mdziro. Apvo nge apvo, emdzima hadja, hadja, baisha na mamiche, narishangiriye ze habari zinu rifanye. Haina mlo, hondani hahe udjivuno namba wakati, narikurubiye pvanu. Haina mlo ndani hahe udjivuno namba wakati, narikurubiye pvanu, randise ye shuhuli ya mwananyasi. DJ Furiza apvo, ebu tondjibu kare paro mlo ndaurana. DJ Furiza. Ewa, apvo apvaha Mama Haidari ngudjo ribuliya de kuveti. Mama Haidari ngudjo ribuliya de kuveti, na hulindiya mbapvi, wandru ya walalika, na hudjiprépare pvanu, ne mapesa ni wandru mlo pvanu mdje ritsuze. Mama Haidari wa etshe ne ubuwe de kuveti. Aetshe, na mbuliya shiwandza mwe. Hapvo ale kupatila haye aziwishiri ni mapesa. Hurazima. Haina mdru yalali kwa ni Mahaidari. Haina mdru yalali kwa ni Mahaidari, na rona ni aje. Mtsishangaye ba leo wakati uno, na pvo ngapvo djani kwa mashuhuli nga mendji mtsishangaye, ba ngapvo mfume, ngapvo mfumtsanu ndo kamdjarenga. Mama Haidari ya bwana Kuveti. Haina mdru yalali kwa ni Mama Haidari. Haina mdru yalali kwa ni Mama Haidari, nadje kuwe mrondo. Mtsishangaye hakuba ngapvo mfumbili, ngapvo mfumraru. Mtsishangaye. Na mranguwe mashuhuli yaliyo leo pia. Lazimu mrenge mfumraru hau mfumne sa zipviri shaka na pvili leliyo. Na randise kwa titerike mna kwa baba kata na banganone. Mdzima ya hata kuwa shama. Naritsuze mrondo, raye polisi yedjadja, ngapvo dja likonelo, zanu ngo ngizo zindji. Almuradi mpakasho, e polisi ndedjo uritowa pvanu usira sara hadja. Narireme mpakasho. Naritsondo rema no tsuza, beka karitsu rema no tsuza. Apvo silo wodju karitsu, naritsondo tsuza, no lindo wasaya. Naritsondo tsuza, no lindo wasaya. Yeko tsa uparwadje, tsondo la pontsongo hamba, kaini mdru alalikwa ni mna Haidari nadje. Tsino shinda ndje mo ndani mtsudjo ndo ya walalika. Haina mdru alalikwa ni mna Haidari, wo mdru ndo wasiyao. Haina mdru ikao halalikwa ni mna Haidari, wo mdru ndo darasa. Kwatsuta ilo le djimbo, DJ na mtamani yo, haki ya hanyu mdru djuwa hata amba na mvime, tsi mpaka mrema hiyo, mdru djuwa yo ne haki ya hanyu mwambe ilo mtsahao, mtimiwa. Kapvatsi hata tabu yo tsi haramu. Wandzo mdzadze mdru. Tsaha mdzadze mdru ya. yaliyo. Tsirenge barnamaji inu pia niwatamaniyeyo. Namrinike bo DJ. Kalasumi, Kalasumi wa Abdala, adunge mwananya Maidari, ali aliziwizili. Haina mndru ye sharia shahantsiwa juzi, haina mndru djoka hadjo bangweni nge pvanu hahantsiya katsina droit ya udjo havumbulwa. Pvadjo vumbulwa mndru utsi pvanu hunu bangweni. Haina udjo hudja, hahantsi hapvo, neke bahi, ngadjo vumbwa mdjeni, ngadjo vumbwa mndru radjuwa udhuri wahe. DJ Furiza, rizine mbavu, kabanga rilino letengwe kamgwa mende. Ewa, narisome wontsi pvanu, sha pvale sharia isho rizira rangu juzi. Mndru yatsikondani haye, apvehe mapesa kano vumbulwa, apvo akupvesea, we mwinyi kaye handziha. Rangu juzi rite sharia hata leo, sha ngarisoma obali ngapvo wena masafarini, he mashuhuli, na mashuhuli, mashuhuli. Kudjaka safarini, ukolenga, kawena udhuri, wo udhuri. Mama Adinani, adungo mnono Maidari hari arshikwi. Hako mane ngoni hova. Mama Yumna, Mama Yumna, mlali, riali 5000. Mama Abdu Shahalani, Mama Abdu Shahalani, 3000, pvanu leo tsino ukumbi, rimwambiani. Na mdo djuwa mwendza ngomani. Ukanda hunu ndai hunu. Wala mdjini hunu pia mrikamba, hadi mwene manzi. Amvumbuwa mama safarini pvanu pvanu. Eni mkurani ule apva handziwa. Mausufa, Mausufa bawa, ani lela wahe shimbe pvala mdjuwa kwe. Riali 2000, Mausufa bawa. Mabari ya mama damze, wone vono vono na kadjadja, riali. Ewa, mandjizi, mandjizi na sukari, riali shihu. Mdrumshe wa Abidi. Mama Mwana Abdillahi, riali shihu. Mama Ndazoba, lera mwanashe wangu, okoke ndrongo mani, riali shihu. Mama Ndrau, Mama Ndrau, Bangwai, riali shihu. Mama Manda Sharifu, riali shihu, ngondani walala. Ewa samahani, ewa marahaba. Majawabu, riali shihu, aloze mwana uwo leo. Wo udhuri, wo ukabani. Mabaria, Mabaria, riali shihu. Mama Azdini, Mama Azdini, riali shihu. Madame Sharipo, Madame Sharipo Mlali, riali shihu. Mama Shaduli, riali shihu. DJ Furza Mnaji, wa wandru wazine hata wadjo swali. Kele, Kele wa Abdala, riali zili. Kele wa Abdala, ngoni kono ni tai. Kele wa Abdala, riali zili. Mdzadze Ilalangwe, mdzadze Ilalangwe Bangwa, riali shihu, mdzadze Ilalangwe. Wanafisa wa kwamba Ilalangwe, riali shihu. Yo, izo djuwa ndami mdjuzi. Mama Ilalangwe. Mama Dhulheri, Mama Dhulheri. Mama Dhulheri, riali shihu. Zinu manane. Kaza ze madjana mayili za Mama Dhulheri. Ehe. Riali shihu. DJ Furza Mnadjimbo yapvo. Rizini. Ewa, omndru ndo omndru apvaha, ndo mndru wa daho. Ndo mndru wa daho, ndo mndru wa apvaha. Watrendela ni mama hangu Manuru, nana Zefu. Pvetsina udiwaza mama Rashi pia, wawe apvo, no wana hawo. Wo ndo mndru wa apvaha, ndo mndru wa daho. Mama Haidari kadjarengwa na Aisha leo usiku mdziro. Mtsidécouragé he na mrikwana pia ba leo usiku mdziro ne mana zindza djiri. wadzadze yuvani, ba hunu tsikupvendza, yande mashuhuli, edi wanu waliyo. Mtsike na harara, mtsike na duti, ba inde mtsitwamba nyine mwadjimidiya, ini hadja, uwo hadja. Ritsike na tabu, ba zi ntsi ndrongo zahatru, she mashuhuli, ngayo mendji. Apvo nge programu yahatru, na mtsodoheza, nyinde mdjo hamba rizie. Na mtsodoheza, marahaba. Tsirenge programu nitamaniye Mama Nuru. Mama Nuru ikao nde mndru uchezo pvanu, ndo, ndo, ndo. Na ritsodorema hata enisa Mariam Hadi yadjo unambiya ukaya rizie iyo nde sa ridjo uziya. Nana Mama Djumwati na reme surprise yahe. Mama Djumwati na Mama Shadi yangu areme surprise. Iyo nyontsi ngamdjuwao, si urema omlayi ne surprise. Wodjo furiza, wodjo litsaha sharaha. Mama Furahia, namdje rizine surprise. Namdje rizine surprise. Mama Furahia ya hunu bakutaka pvanu. Djoka mama kudjadja. Namdje rizine surprise. Namdje rizine surprise. Remo mdayi yapvo. Waye mama Furahia na mama. Apvo ngaridjo ishiliya riamaliza ili hau mtsono amba ritsono endelea ba mpaka tsi. Almuradi wanu wasa wadja pvanu. Washiya ke ndo maelewa. Haina pvatwani Mahaidari. Nadje amlipve bo usiku udja. O usiku leo, haina ya pvatwani Mahaidari. Na isheleo ka usiku wahahe udja leo. Nadje alipve ya pvatwa kotsi la bora. Nadje alipve bo Mahaidari. O walo ne mapesa, na wadje, walo na ze nvuu, na wadje. Apvo, eka zidja zapvaha mdru ndjiyo dahoni, apvo sheriali. Mdru na mdunge ho dahoni, raho siku djapvira mwambe ka leo, ndo na kone mane kuveti. Mani azikari tsudjuwa, rirongowa hata waishiyao. Ngwadjuwao uka le kuveti leo. Apvo ini yakahandza hadje, hadja. E yatsushinda hadja, mdunge wapveshe, bakari no shinda rutsohuma pvanu. kadhalika mapesa. Ena wapveshe mapesa haho, na ina wampata. Na mwaze kwa kufeti mrambiye baye masiku yadja. Bo ishiyo rema mna mtsindo ma. yashinda, halemiwa. Hakana eno watoto wakafanye bac, yapvo hashindiwa, sha tsokotsaha, hatremba aiba. Tsirenge programu inu pia nitamanie nde mdrumshe hangu Arfina ni mze, pvanu ikange. E programu inu pia tsitamania nda nde mdrumshe haho na bibi na bwana harusi. Mwinyi kuveti ntsoba ikaka mzee wa. Ngamdjote mapesa apvo. Majeshi ngudjotilwa, ngamdjo ari kumbe mapesa na majeshi yetilwa. Aya, tia majeshi kule mabudu. Mtso uzine majeshi kula upande. Ni marivumbue mapesa, narivumbue mapesa. Hurazima, huripatsa, ngaridjo hulipva bo mama Haidari. Rihundru riali 120 djau. Riali 123. Ewa, na zirandaru. 123. Mariam Ali Saidi, mtsidjoka na usiu hakuu, kamdunge na usiu hakuu, oko na natija. Lazimu ike mrabuwa ze habari rilo nizo sontsi, harumwa mashuhuli yanu. Mkadjoka na usiu hakuu, utsidjopata mdru aibu. E ma DJ tsa, wao pia ilazimu ke hasina sina wao pvanu shango djuo. Apvo nge apvo mdru atsidjoka na usiu. Karadhi utsidjorongwa nayi, hahu décourager hale shama, bakari tsuhandza, mdru adécourager. Yapvo, narinkiwa ko DJ majeshi kula upande. Bibi harusi Fatu hadja yamwambieni ukana kuveti lahahe nde 2000. Yapvo narimile mekabule 2000 yeni udjuwa ukao uka o ukumbi wa mama kele kartsudja masiku kartsudja mtsana. Yapvo toujours. Utsidokana usiu heni zidjo hudja. Heni mdzima hadja hadja. Dungie majeshi ba mabudu ngumanu. Nenda Fatu, nenda Fatu. Zo. Azo, waangalizi watukufu wahe programu ya Sina RTB9. Ndaula wakati, ndaula ukazaki. Kabisa. La hafla ya ile kufeti la mama Haidar. Yonana wakati ya jao, inshallah. Nanyaka mtumana, Mohamed Yusuf, faida ya programu ya Sina RTB9. Asante.